Anya laki din! Ay na, makapakatawa mati istoryam lo siya anak ko. Kasta tatang, agkatawa kay Met, kas kunada nga ron, laughter is the best medicine. Ang di yu manan sobraan, tapno di da panunutan nga aguuyong kayo. Ay na, wanmat nga min lo siya anak ko. Mabit lang lumabas tan iti paraangan da kurasaon. Mga no panunutin da nga isuda tikat katawaan ta. Anya kay laki din tatang. Anya kumanga iti bibiyang tayo kadakwada. Sa may awan matirason tapno katawaan tayo ida. Lumabas tayo laang Met iti paraangan da. Ay, di tayo amo ti taray ti kapanunutan dagita akaaruba tayaw, anak ko. Asino ti tantan-awam, kurason, bakit? Masino kumapay? Dagiti kagurgurak akaro ba tayo Aywan, dalo siya kan tata Jose ti lumabas. Ay, nagmayat kit di ti kakatawaan na itay limabas da di ti paraangan tayo. Amang ano data mo ti katkatawaan da? Iso matikunak, agasam ngay, tanagpigsa ti katawa da itay. Talaga natangsit dagita tattawa. Nasken nga ikanta ida iti pagnakmanda. Amukon. Anya ti amomon lakay? Adda tinapanunot ko nga aramidan ta. Bakit? Anya ngay dayta na panunot mo. Anya nga minantay ko ng mga ibagam kanyak, nanang. An-anwan nyo dagiti kawayan nga insang putyaw, rulay anak. Basta, adda pangusaran mi kadagita, nanang. Anya? Di yulatan bibiyangan, nanang. Awan mo't mariper dito'y balay. Anya kay lakit din, ay nanang. Nagdagulit kayo matain. Mas daawak lang amen. Amangan mo't no adamanin kalukwan apang panunutin nyo nga aramidon iti asawam. Anya timbaga ni nanang mo kun ka itay, Rolly? Salsaludsuden na, noan anwen ta dagiti kawayan iti paraangan tayo. Anya? Wen. Anya nga ro timbagam kun kwa na. Hindi ka madanagan. Saan ko nga imbaga kininanang ti plano ta? Narigatan, ang mga nukontrain namanin. Ay sigurado day ta Ninanang pay lang matikunam. Kontraen na la amin. Kat, kaano arugyan ta ti plano ta? Rugyan ta inton rabii. Tapno awan makakita ka data. No kasta nga rod, i-charge kon ti flashlight. Tapno adda aramatan ta. Isaganak matan ti martilyaw. Kan isaganak aminan na masapul ta. Nasaysayaat pa no kasta. Kita laang no sa dino ti pagnaan dagita akaaroba. No maalada ng ti paraangan tayo. Nakitam ka de, dagiti kawayan iti paraangan da corazon kan Rolly, bonita? Ay unay kan Lucia. Saan ka rin nga imbagak ka? Adi nakaw-awagan iti bonita. Boni, kunamlatan na. O sige, boni nga rudan ti iawag ko ken ka. Kat, nakitam ka diti ibagbagak? Una, nakitak day jay. Sa bali nga rudi agparparik na kanyak. Anya day tang agparparik na kan ka aya, friend. Panagkunak kat plano da, nga aladan ti paraangan da. Anya lakit din aya, friend. No aladan da ti paraangan da, de awanan ti pagnaan tayo. Un nga rod. Ang sapay ko ta saan nga pudnaw ti atap ko. Kan may sa, iti anya kumaaga po nga aladan da, friend. Adda siguro nang ngagda adi da nagustuhan. Amomot dagita nga agasawa. Sensitive dalaunay. Rabien, ngam adda kayo pay laang dito iruar. Role, corazon. Anya ti silsilawan nyo aya. Anya ti aramidan nyo dito iruar, nanang? Nakitak nga men nga adda ag silsilaw. Iso ari muarak.
Takayat ko makita no anya. Anya kay lakid din aya nanang. Imbis nga ginana kayo, tarabing. Wan nga rod, saan arong bangag puyat kayo? Haguray kayo. Di yu ibaga nga aladan yu ti paraangan tayaw. Iso talaga ti plano mi nanang. Anya? Sa dino nga ro ti pagnaandag iti karo ba tayo no aladan yu mat ti paraangan tayo. Kat amoyo mat adito'y ti dalanda. Ay kat diskartida maten ano sa dino ti pagnaanda. Anya? Good morning, Rolly, lakay. Kastamat kan ka. Korason bakit? Kita ti inaramid ta nga alad. Panag ko na, epektibo day ta. Anya kalakit din na bakit? Sigurado daytan. Sigurado ama sorpresa nagiti tangsit aka aruba no makita dati alad. Awanan ti pagnaanda. Gonggo nada. Ang damat ni nanang di tarwar. Anya nga aramidan na di tabigbigat. Anya kumapay. Napa na siguro kinita ti alad nga inaramid ta. Mabit lang, rumarak. Kasaritak ni nanang. Agawa am Rolly. Amangan kidi no plano na apaikat ti inaramid ta nga alad. Naglukon dagi jay nga gasawa. Napandaki di inaladan ti dalan ti karuba. Ay na, simro man ti kinatangsit da ako na ako. Nay, nanang. Kita nyo matialan nga inaramid mi iti asawak. Anya kay lakid din aya, Rolay. Saan kayon a friendly kadagiti karuba tayaw? Itian niya kumaga pong agbalin kami a friendly. Katangsit damit kada kami. Anya? Katwen, amok akagurgura da kami dagiti karuba tayaw. Ay sana po doon ta. Saan da kayo aguraan dagiti karuba nga awan mo't makagapaw? May bagayo ti kasta, ngamin. Saan ada kayo ti makangkangeg nanang? Ammom anak ko. Nasayaat dagiti karuba tayo. Panag ko na kat da kayong agasawa ti ayan ti parikot. Naibusmet gaya man ti asukar tayaw, Lucia anak. Mabalin ka di nga ibaon ka agumatang. Day tala ang gayam, tatang. Anya ti ipagatang yu aya. Gumatang ka mo tin iti tinapay. Tapno ada ikapi tayaw. Anya pa'y, tatang. Day talaeng. Adto iti igatang mau. Ay na, idulin nyo kit di ti kakaiso akwar tayo, tatang. Adda pa'y mati kwartak dito Iso pa'y laang ati igatang ko. Sigurado ka kaday, anak? Wen, nagsweldo kami di kalman. Iso nga, adda pa'y laang ti kwartak dito'y, tatang. Malang araw, ingkan. Agawaam ta makakapkapi account. Oh, Lucia, sa dino ti papanam? Mapanak ko magumatang, Bonnie. Ay na, awanan ti pagnaan dita. Awanon? Anyat kaya't masawan, friend. Inaladan mo't ngamin da kurason, ti paraangan da. Anya? Wan, naklatak nga ron ito'y bigat. Tawam mo't ti mabalin na pagnaan da tao. Sapay, nagngato ti naramid da nga alad. Anya lakit din dagita nga agasawa, aya. Talaga samot nga aguuyong da. Wang nga rod, nalipatan da siguro. Nga itilikudan ti balay me, ti dalan da no mapanda iti bangkag da. Anyamot nga tati marik na da, no ti dalan damot ti aladan tayo, friend. Ay kat, as usual makiapa da manen. No siyak ti sika. Ano sampay laang ti magna iti ayandaan ti magda. Adayo, ngam at least, saan da nga aladan ti pagnaan. Nay,
Apay nga itakala ang anak. Nabayagan ka mo tagim matang kat asidag lang mo ti istor. Wan ta iti ayan daan ti magna tinagnaak, tatang. Apay nga ijay pay laang mo tinagnaam. Asidag kumano iti ayanda ko rason tinagnaam. Awanan ti dalan ijay, tatang. Anya? Awanan ta inaladan ti lukong agasawa. Iti anya kumaga po nga aladan da. Kat amu damit nga adu tayo magmag na ijay. Amo pa'y kadakwada, tatang. Awan mat nga rod ti karbangan tayo nga agreklamo, tad dagadamat nga minday jay, tatang. Ay, una yun dagita nga agasawa. Anya ti aramidam, nanang. Dadadaulam mo ti alad nga inaramid me. Sana nasaya ti kasta kapanunutan niyo, kurason, anak. Ay nananang, no awan ti daddo mga aramidan niyo, maturog kay latan. Sana day taalad nga inaramid mi ti pagtripan niyo. Ay na, di kay kumaagbalin adaakas kadagiti karro ba tayo. Taintun tsimpo ti rigat, isuda ti adada at tumulong kada tayo. Tulong? Sino tinangibaga ka sa pulak ti tulong dagita karro ba? Ay anya kalakit din, aya. Ay basta, sardagan nyo day tararamidin nyo. Tano saan, ipulong kayo ka ni Role. Imbaga ni Corazon, adanda niyo kano inikati alad, nanang. Wana, tapnada pagnandag iti karro ba? Anya kayo matananang? Iso nga rod nga inaladan mi? Tapno awan ti pagnaanda? Apay adadailin nyo? Na, Maminsan pa yung aramidan nyo ti kasta. Apay, anya ti aramidam? Basta, di yu dadailan ti alad. Di kay kumaagar aramid iti pakaibarbarangayan yo, Role. Ikatan nyo ti alad iti parangan tayo, tapno adda pagnaandag iti karro ba? Ay, dahi tatisan ang mapasamak, nanang. Kaya tsuka di man ti sumango iti barangay hall? Di kay mabain kan ni kapitan? Itian niya kumaga pong agreklamo da. Kat daga tayo mati inaladan mi, nanang. Anya? Ulitag, nanang. Daga tayo ti inaladan mi. Uray no daga tayo. Panunutan nyo kumama ti pagimbagan ti padayo at tao. Huston, nanang. Nagadun nga imbagayo. Kasano nga road no dumtang to matigundaway adi na kay palubusan dagiti karuba amag na iti paraangan da. Oh, kabailan nyo ayah ti tumayab. Inaladan nyo matgayam ti likodan ti balayo, Bonnie friend. Won, tadi dalan da kurason no mapanday di bangkag da. Anya? Katap no marik na damot ati narik na tayo. Idi inaladan da ti paraangan da. Anya nga tano, kastama ti aramidan me. Won, tapno agnakam da. Laklakayan kan bakbakatan dan. Ngam kastapay lang ti aramidan da. Para makita no kabailan da ti tumayab. Si kakit dimat friend. Mun gayam, amo ka din ni Auntie Marta ti inaramid ti anak kan manugang na? Katuwa na. Ta iti ayan da kurason ti pagnanaudan ni Auntie Marta. No apay mat adi na idalapdan. Ay na, uray ni Auntie Marta, saan da nga ipangpangag. Ni Auntie Marta mismo tinangibaga idi na minsan nagsabat kami iji paradaan. Kaasimat nga rod ni Auntie Marta mairamraman iti kalukwan dagita at tao, friend. Rumwar ka kadi, Role, lakay. Wan, mapanak iti bangkag ta. Nabayag matan asaan ko apinasyar dagiti mulak. Sumurot ako na. Awan matla ti aramida mi jay. Dito'y kalangan balay. Agdalos ka, kanaglaba ka. Nakapaglabaak mo tin Ay kat manggita ka iti mabalin mong aramidan Wano saan, agluto kalangan iti pangaldawan tayo. Ang damot ni nanang.
Anya kalaki dinaya bakit? Adayo anay imas tilutom ngam tiluto ni nanang. Anya? Nagawid ka mat adagos, Rolly, lakay. Kumusta ngay dagiti mulam? Ay, sana ka nakadanon iti bangkag tayo, kurason. Kasanumad ngamin, naaladan mo ti dalan tayo iti likodan ti balay da bonita. Anya? Ay, No kasta. Awan ti pagnaam ta inaladan da bonita ti likodan ti balayda. Husto akkaday. weng nga rod nanang. Masuro na kiti day di ataw. Amuda lang nga rod na sipod pa'y kati di ti dalan me. Daytan ti ibagbagak, anak ko. Daytan ti bunga ti dakas nga arami, Joe. No anyaman ti marikrik nam ita, kasta mo ti marikrik na dagiti karuba, idi inaladan nyo ti paraangan tayo adalanda. Nanang, Malaa, ag-practice kayon atumayab. Iti kasta, saan masapul amagna kayo iti paraangan, wano iti likodan ti balay da bonita. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Atara Maray, isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.